Eslê min Basraf ra. Basraf eslê ya kokê ya Hüccacı zalim zamanında îro sene Saddam zulüm kerd ay wextan şehîdî milên dan piro. Uca ra remay hame nêmo yo hamey Mardin, nêmo zi hame ını memleketi. Ma zi hamey Basraf hala namey uca ra ma Basra ra hamey namey dewda ma zi Basraf a. Yew. Ê diyin tabi doğumê mi zi 1929 doğumlu. Ma panc kardeşi bî, biray bî. Ma panc biray bî. Ma her kes iş kerdînî. Yew şîn dewar di, yew şîn pî mi polê mi girot va îbete gere biwanî. Ez yew dadîya xo ma pîya. Dînê heb dewicê ma bî. Namê mi Sefer Yoldaş. Hacı Sefer. Hacı Sefer. Ez û di hebî dewicê ma ma şonî, yew dewicê ma ders dano ma elîf bê ma şonî. Ay wext seqîyen. Gayet Halk Partisi İsmet İnönü Cumhur şey, Başbakanı. Yew Newton yew kelay xo ser kep. Yew Newton yew yeni Newton'a çarşaf pirayo. Yew Newton mesela yew dizdê biko. Yew çîk biko. Derhal Bağdaş. Ma şî yew ca ma wanenî. Mala ma ma ra yew merdim tayin kerd banê ser o vat vindêne filan ca de yew cay berz o. Ma tira vanê meydanek. Wa carînek. Aza ra yew sualî yeno halbuki belkî cenîya zî ma remayî şînî xo kitabê xo nimitînî Quranê xo hameynî şînî ma hema waristînî dest dayî ma. Xelpasî ya. Xelpasî xelpasî dewam dewam dewam. Menderes warişt qarşîdê İsmet İnönü rakip bi. Otomatikten 400 milletvekili kazanmış kerd. Yê kerd ha. İsmet İnönü çîma binî kerd bi. Azan Şerif. Tavlo, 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 bi mahdiyo mi kama kede ma cum trabat. Pim vat cuma şima xeyr ve xal ali. Cuma wextê cumî bewlî kenanê. Yew kağıt da xoca va ê wefetê ena wazna wanenê. Ama Menderesê Amerika inu serbest kerd, ê ikna day uca di bi. Tira pey Menderes sürmüş kerd heta 50'ye kadar. 49 50 48 49 50 yew nangirani ame xelay bî. Memleket herkes uca. Aileyê ma zî mesela ma çar biray bî. Ma yew şînî dewar de, ez şînî wendiş, yewna biray mi citi kerdênî. A bînî şînî dewar ma îzim mîzim ardî kelek ma kerdênî, keleke kerdênî. Dewa ma de kelekî bî. O tira pey mesela yew nangiraney amey, xelay bî. Her kes ca ra şî, kîmî şî şî Edena, kîmî şî şî Sağ Soğdan. Ondan sonra ehlî de dinya bî selamet. 49, 50, 49, 49, 48, 49 yew biray bi şi esker. 50 di şi esker. Na giran nêbî. Çar serî eskerî kerd İstanbul de. Kere şi nêzon, Zaza ra kî yew şi çek nêzonan. Ya yew çi zanan. Day bav haya. Hame bonderê me yazıldı biray mi. Mektubi nuştînî kam hame şi ci. Tira pey ma henî ona herkes Sağ sol zewcayî çî bî filan bê va wayî keyî bî bi ay zewcayî ay ki merdî şî mi pî ma şe rehmet ma ma zî weşî bende. Ez yew pîronij ame dewda ma mi ra va seba şo maden şo bixebitî. Va îşçî wira do gêrêno va zav îş zav o. Elazığ maden buna mal. Bu da pro eşyani maden yew dostu sey haziri Yunus'i bir be. Va eşya kedeyi asma rojiya. 8 58 dördüncü ayın 14 58 eşe uca kediyi. Şey kediyi senin mi ra una va laj xal seferi ni eşe lajê xal Ali ni sefer mi va va ma ameyî kedi şima to qatira ma berdîn aw ardîn neyse ne va tu zanî to mi va eh va bê şo maden üstî abî û to bige iş. Eşev ve de yo loqarî da va loqar ekmekî be. Va in va to het bû nanî bide de yêrê ez yenanî mesûl kêdê me. Eşev camî de sew to uca ronişte be. Eşev ronişte ne neyse ma nanê mi da nimajê xo mi kerd ame ma şî kêdê. Ma şî kêdê ma dî telefon derê ame. Hesen mi ra vala vistewrê to şîyo rehmet. Yê va seber to ra anahtar lazê mi sû mekteb yeno. Va kame bidi yî va isme oter bo va ez şona ek merdo ez ko ya agêra yan cenêka mi wêra manenanê. Yew şi hin ame. Rojê bî hin ame ez girota yewna emza yê tira vat Hesen. Pîlanê Hesen yetiş eke yo lajê yê hanî ko İstanbul di walî yo. He walî yo. Yo zî a çi abukat o. Di heb lajê. Va seba bê ez to beşerenî xulam a. İşçi zaf va herê da pîrejma pîranî va wêra zaf memleketî va şo wêra bixebitî. Ez şiya wêra de kewta gure 25 serre ez wêra xebiteyanî. 25 serrî. Yer altî fabrika de idare de sağ sol ez 83 de emekli biyen. 83 sene. Lajê mi temamê î şî mekteb, tabî panc heb lajê mi bî, keynê bî. Ma wêra ame qismet ame 83 ez emekli bî amenê Bağlar 50. sokak de roniştanê. A wext 50 bi inka 298 a. 90. sokak 290. sokak. Şimdi kadar bir to yani eno 83 heta des rojî ra ver olaya ki bî Hamê baskınî kerdê ma kerd, ma fetilna, ma rema şî, ez kewta serey min ero gina dindanê mi şikiyay. Neyse na a wext yew memur, yew pulus, yew çî name ame ala ma feqet a şew hinî ena wa bî ma de kewtî. Ma her kes şî ca şey kêyo kêna da xo. Hîrê şew ma uca bî tira pey ma nere her kes vejîya ke ma hamey. Edetê verê zî bew senî bi. Cemaet ronişte bi. Cemaat ronişte bi. Yew camêrd bişînî wêra ew cemaat yew genc vero bivêrtînî pitê xo nêkeynî. Tira hewnen vat maşala ino genc çi însan o, pîyê çi yetişmiş kerdo, senî hewa weye kerdo. Gencîya ay wextî aya bi. Her kes karê xo şînî. Dîdîqudî çinê bî. Zûrî yewî nişnaynî biko. Yewî mesela yew nişnay tada yewî biko. Ma nişnan yew kilaw xo sernî. Ay wextê Xelq Partisi, wextê ma de zemanê ma de Xelq Partisi bî. Çew nişnan yew çî biko. Yedê însanê verênî bembaşka bî. Rehmanî bî. Goş ma pîrdê xo naynî. Pîr sebatîn goş pêrdê xo naynî. Eke eyro zî ewlad von pîr wa mi dima bêro. Ez von pîr ez ez pîr ez von ti çi benî ez min wendo min dinya dîya min nêza sekerdo falan bêvan eyro von ti mi dima bê. Eyro zî ina wa bîya. Cêncê sey şima eyro mesela Allah pira razî bo onca o qisim cêncî hewl î nimajê xo pêxemberê xo zanî Allahê xo zanî Quranê xo zî wanenî. Her xısus de cezayên çino. Tıra pey tıra ma ma ina va ma kelek kerdînî. Ma şîn de yew saet di saetî herê heş hefe heşe ma berdî îzim wenanî ardînî kelek ver kelek eke beraj viraziyaw. Wextê kelekî bî Zixir, Kelkûm, Çewlîg bigî heta dewda ma ra bigî amênî. Awa ma û gêj ameyî pêser. Uca de serbestî ameyî. Uca de kelek kerdînî. Her kes xo rê kelek a şînî ameynî. Îş kelek bî. Çi çînî bibînî aydê kelek bî. Yew yew ra nêqehîyenî. Yew mi vîr yeno ez şinikê da mi ra heta yew merdim dewra ma de kişew. Hîrê çar panc tene merdimê yewîn bî. O sekese amê piro kişt ay Allah rahma bide degerli yew insan bi feqir bi tamam mı? O insanı verî eyro zî yew nîyo. Eyro zengînîya zaf a. Biwor çinî eyro çî nişkî çîk borî. Yew yemek wenî heşt yemegî ra çî yeno meydan. Heşt heşt lira yew yemek wenî. Eyro zî yew pisîngê halê hazir. Inê dîdîqodî estanê. Ina dîdîqodî nêbûse însanê inso qismen însan zaf hewl o. Comerd û merd û Allahê xwe pêxemberê xwe şerefnenî, feqîrî îdare kenî, merhemetê yîn esto her xusûs de. Eynî min pênc heb lacî şeşî kênê bî. Me her kes almiş kerd min yew qurus sewres nêgirewto. Qebendê keynan şar gîn û 30 40 ney sene min qurus nêgirewt. Min ser nay lacê xo zewicnay. Û lacê min zî hîrê heb İstanbul dî. Kêna min yew İstanbul de yew Dûzerê bi Şêx Ehmed. Ma yî Şêx Ehmed û ez yew keyna min ê. Keyna da min zî. Ma ewnênanê Allah pêxember şima razî ya Allah razî. Emrê min jî 87 o. Ina Hezîran bî 88 ez benanê. Ino 87 û heştî mon de qet'î sureten çiyo ke me fam kerd ino însanê menfeetî yo. Însanê menfeetî yo. Êdî yine komo ke ewladê xo rê bibo nadir o. Kemî veynenî. Welew ke ti heta ey veynî malê to şikêno. Anlamîya? Ha meydan da. Pênc heb kênê min ê Allah pêxember to ra zî yê lazan zî Allah yî îslah biko, hîdayet bêro. Allah yîn hîdayet biko. Ez ez bê rahay kena. Ez vana ya ti îslah bikî, hîdayet berî. Ez bir nêvana, nêvana mesela da anca vakurîye düşmüş bî. Ti zanî Murad gere yew wina serê don wendiş, da wendiş xo nimaj xo keno, Quran don wendiş. Mumkün min teber îdareci yo, îdareci yo. A bînî zî baş, baş. Ku baş bibî înşallah. Xo min çok to ra fam yara, to ra vana. Famkerdişê min fam kerdo. Biray to yo, to zî doğrî nîyo. Bak biray to yo ha. Birazay to yo, to doğru niyo. Ina mi ina fam kerdene. Ê diyini menfaat ra vêşir çi çino. İlahi menfaat. İlahi faiz. Ina mi, mi, mi ina fam kerdo. Çok şükür elhamdülillah hata eyro ne faizê mi biyo. Vallahi mi ne bon erînaw, ay di qudî bonê mi vijad estê, yo qulbekanî ez ha tede yani. Yew roj na Osman Baydemir reis bi, ame kişta mi de yew ban xeraba kerd û ez yena to viraza o o üstü sür name, hiç min tanêk mi ra nêbêna. Willa zorluğeya ki ma diyanî to ra mi veya biray mi şi esker heh 50 a wexta zorluk mesela yew çî bî. Tira pey ma zorî giray ma bî, pî mi citi kerdinî ma rey berî bî, ma mehtacê yewî nêbînî. Mesela min ki min teber yardım kerdinî dewîdê xo de, cîrandê xo de, mêrdimê xo de. O ara de şî ma sobê yew heqaret ma nêkerdî, yew nêkerd ma. İnsan verî merhemetlî bi. İnsan verî Xeyrê yewbîn waştênî. Yew feqîr bibînî sewê yardimê yewbînî kerdênî. Eke zengîn o, hema vono ez andêna zengîn ba. Bo di bonê ez bo wa bibî hîrê, wa bibî çeher. Bo wa bibî hîrê, wa bibî çeher. Yew ina wa. Mesela verênî haşa haşa yew şînî zixir ma. Herê yew şînî şînî ver filan kes her bilme. Ez xo şona aile ti ber şînî. Gayê şînî ben pey citi kerdînî. Efendim şînî palî, maman palî. Şînî palî kerdî, vênda verdan vat bê ma şî mirî êro palî ez nişna nêweşawa xo mirê yardım yardım yebînî kerdînî. Aw însanê verên ina hawa yardımê yebîn bîbi. Û hukmat zî İsmet İnönü kerrê tanay. Eke zî hala hazır Partiyê yê de ina wa, meclis de ina wa keno. Ay wext çiyekî çinê bi. Ne araba bî, ne rayir bi. Yo kaymakam Mehmet Pîro, muxtarê me re va dewijanê xwe bigî ber rayirê zixirî viraze, zixir. Belkî to dî zixir, tu zanî. Tu gozelê ye. Dewicê me proses tenê xwe pê ananî, muxtar girotî berdî Çewlîg ra heta Pird virazayê bi. Berdî heta lewî zixirî, serezeyî tira pê amênî sî des hezar yew were bibîşînî, kelek kerdinî. Çewlîg, Zixir, Kelkome, Gozelî, Pîrxakan, bigî a wî aw yenî pêser, uca de kelek kerdin şînî. Îşî yînî kelek ser o bi. İdare yînî kelek bî. Yani haşa haşa herê kam bin xu şînî îzim axvetin ardin. Şînî Metmur ra îzim ardinî. Yew herê des yew saet û nêm tayê ra şînî di dolîm kerdî. Yew ardin berî wardî bisîn rayna şînî yewnan benî danî kelekî. Serê verê xu ina wa idareyê ina wa bibi. Xula axtarê zor a. A tu rast vacenê. Axtarê çû zor o. Bugün yew merdik Lice ra bi, şey çî ra bi, e Lice ra. Hame kişta me de roj ma şon camî. Laj mi hat roj, vacenê ke merda lajê mi dehb laj dehb kenê, va yew mi nêewnênî. Va yew darpiruşî ez Bursa zewca yanî, wala zî zewca ben, vana maşa to esta. Maşa mi ma, va maşa gona seqa hezar dana yewî, o yenî mi hewnênî. Mi va oğlum hemî maşa esta. O kena mi mi ra nêvana, ya bahrê Va ne yêne, van îla ti kera para mi dime. O va a yew lajê mi şi terefê Qizesî viyarna merd. O va me şikir ti merdî. Va mi zewdê day firin va merd va ti bimirî. Va eyro zî Zengînê zaf a. Qedê her kesî estî. Her kes şêno yew mîyan şiro qehwa yew çay bido, camê bido. A verênan pere çinê bi, çiyek çinê bi xo rê feqîr nano wişk biyarê, nano berd nan tîncî vera ronaynî, wişk bî aw piro kerdên werdêne. Ma palî kerdêne, walla ma palî kerd pî ma. Ma midetî di hefte de rey yew yew çimê ma çîkînay nêgînaynî. Û malê ma zî bi, hêgayê ma zî bi, erdê ma zar û ma kuarî de kerdên xeley, ma îdare nêkerd. Ma şînî zixir hîrê çer herî ma berdîn zixir tanay ma ameynî. Ha zixir ti zor qarî do dest mo. Ha ena ra. Ewro nimet o ewroyî çin ucay. Ewro nimet çew dest nêkuno. Penîr. Pî gerek bişîn di roj hîrê roj şiro vindetinî. Pê pîro di yew zere yew arebî ez û yew tornê eşîn are ma ame mi ra va va seba va eno gede ma zî va to rê di bêro. Şima şonê arê kî Hesen Ağa. Ki ağa arê ağan ha. De ena dinlemiş bi ki tey to vana. Ma da piro ma şî va şima kurê ma va ma Basra biray. Mi di yew hame yew şişko ra qalinde yew küfür kerd Mehmet Salih rê. Mi di yew hame mi ra va o sey to bas namê to çim ba sefer ba sefer ba va wa de wen ewter va xey va walla name hesabê ine va şima kuweno. Bo va küfür kerde marda Mehmet Salih rê zî o va tu nişnî begi va wa de wenênê. Hema ina namê lajek zî Elî bi tira ma Elî va ma herêma ber herêma an ma wenay Yew herê min û yew ê zî yo. Ma da piro res raysa va ewta reso binê gozelê şêrê zaxir. Ma ame di binê gozelê ew zî zax nîya ha. Ke şêrî vê piro feqet gere ciwanan ez vejenî. Ma nêşi ma ame ame zaxir binê gozelê ma herê ayê xo barê xo vist yew taxo piro na yew zî herî manê herî sena. Elî de ti zî enê herî sena. Ma berî dopo. Ciwanê aw gênî. Ma şî kî arê dawî. Vernî ra ma basar ra ame şî kî awî da. La wî zî ma zî esker bi bîlaxere peynî de Wan de. Aha. Ma a da piro ma a şew wî bî nimaj de amey ma tabat ema Emîna dewda ma di bî. Va qey şima erê kewtî ma va ha mesela ay gelî va. Va da piro wela ha mesela va a zehmet o ke enê xal seferî dî va eyro va ma henî ca merdî va ma wêr ra wenay kî Hesen Ağa ra va ma şî zerer va binê gozelî de ma enê tax va girewtî berdî şî. Û va ne va yew kifir to jî kerd va walla walla. Na biro nimajê ez gere şêra şî. Ma ena wa dî. Awa feqîrê ma dî û ewro zî elhemdulillah new çew feqîr o walla. Yew qata cilan de di hîrê qatê cilê yîn estî. Yew qata yew sewle de di citê hîrê sewle sewle. Pîjemê yîn hakeza. Danî, wenî feqîr, lezê ma roje şîyanî kêdê yî a Allah verd xo rê. 150 milyon ma ban girewto. Emre qewî oğlî bo. Da pir ma da di şewe di uca di biyanî. Yewna şewe şedîna yewna keye. Yewna keye min ez şiyanî. Bo ez şima rê ena vana. Allah xo yew. Peyğamberê xo Muhammed şefaatçi yo. Qur'anê xo rehber, qîmetê marda xo pî xo bizanênê. Tira pey qapî qonşî şima bî, embazê şima bî, mesela şima qadî Allahî rî, qay Allah rî yew dawa bibû yardım bikê têde, yewîn batalamiş mekênê. Şima wesfê şima ino yo. Şima zî Hezret dînê Hezret Muhammed medafa bikê. Qur'anê xo, may pî xo, embazanê heqîqî şima têr yardım bikî. Ina ra bişê çarê şima çin o. Ina, ê şima ina ya. Û inê zî zalim î. Ne dînê îno, ne. Vizêr ney perey amey kişt bondê ma, yew ban qur kerd binê bandê mi ra vêcî şî pey bandê yew cenêk xo bi wêra de şîya bî. Gozelî ra, eşê Gulcan ra bî. Şûnî berê ya şikinenî, ya şî tibiban benî wêra de tîkmîş kenî, rahat kenî, se kenî. Axir seke hukmat yew haway kim bi, yew program bînî bi ma nêza çi bi, çi dawa bi. O zî şî, o ina wa. Îş ma ina ya. Destê şima ra hewl bêrê hewl bikî. Embazandê xo rê, birandê xo rê, cîranandê xo rê, ondan sonra Şima zanî kam şima de xayîn o, xo ra bipawênî zî, mehfazê xo bikê. Yew birayê min dew de seqet bi. Şibi esker yürüyüş keno, wazeno sekeno ningayê ca ra vecay, hamey. Ma çarna çarna teslîm ma tireke ma ber qelbî yew camî ca vist. O inê seqet mend mend. Vizêr nê pereyê şe kê keyna dayê veyva min a. Birakêna min a veyva min a laj a. Mi nameyê waya mi va ez vay şe kê pey to. Ma hakî ma rê gerêna pîroz. Mi va ay hakî ay tahmê ya eke to va şima çi werdî sekerdî. Ay hakî hema mehdû mi bi bew yew. Diyîne yew kergî day mi va ana kerga bîkişo bero ola ma eşîn ola ma xebitîyaynî. Va bero wêra serî verino beno. Bi di. Încîrî ma zavî bî, engûr zavî bî. Hala zî ma şonî anî wenî. Gedê eke ma hinî fek tira biredaw. Lawê şî Îstanbul hîrê hebî di hebî şî. Çew nêşono be ma nêşêrî reza hewan ronî citi bikî efendim virazî ma serd û germ û roncî. A roj zî ana xo ma danî perna pêran mi da yew mêrdemî Allah peyxember to ra razî bi baş ma ewnîyeno. Axir ena her kes ena va zî. Dana vanlamey ma nêşêrî pera mirî gere cit kî pera mirî virazî pera nêresê ê bi ora de ma meş koro xo verê tewkel teala. Tapûyî zî bido. Ez roşena nêverdanê. Rot nêverda. Ewro lajim bi sebeb va a sînema ti ma re ma re de. Ero bê bige de şo dewe. Bê şo gereka bê şo ba viraze va pêro to rê bo. Nênî nêşonî. O dawa nêrşenî. Ina va bi. Verê nêna va bi. Şimdi ewro halê hazır ino nimet çew dest nêkono. Heyatê dewe dew nêbî. Hefte de ray xo şitênî. Sabun şînî kelekî bibenî ya îzîn bibenî kelekî biardê derî qayba sabun de qayb sabun ardênî. Ondan sonra ay xo şitênî biardê. Verê zî verê zî. Ina rezîler ma dî. Çend ma vero vêtînî. To dî. Şînî xo ina kerre merre pêrenanî pê ay kerran de cilî şitînî. Sabun çinê bî zî xo rê ina aw girênanî girênanî to vetînî zuwa kerdînî heta zuwa ina xo rê hîz xo ra danî ameynî. A rezîlê zî zaf meleti antanî. Yextiyarê zî hafizê koya hafiz. Yew merdimo hafiz bi o yextiyar bi zî gerek. Boncu. Eh. Ne ola gence kebir kur kuro o maşini cite Marav Hamenikiye ondan sonra şevi keçini cayla kebir korani madan programın deşti sapantini gence ma ana citi kerdini Girgir ma viraştim, girgiro sipî berdinî. Ay wext no senînî bî. Didixodiya sey eyro çinê bî. Didixodiya eyro çew çinê bî. Telefon yew zî çinê bî, telefon bikenî filan ca de ena bîyo. Araba dewrîmiş bîya ena wa bîyanê. Yew cenî ena wa mesela kewta binê herre yanî araba de aw de xenexe. Ena ser çi çinê bi verê a. Ona ca yew hewadîs dew ra şehir ra biamên yew dew ra biamên bivatînî filan kes êro çi bî ona va çi ona sarê bî. Yewîn îdare kerdênî însanê verî. Eh. Heqîqet heta pey hesû heta pey hesû. Him goşû yo dersa. Feqet inê şehîda Allah yîn efû biko ma bid xwe xatirê yîne. Ay ki yardım keno zî Allah yîn rê yardım biko. Inê ki Qur'anon dano wendiş ino çîyo qutî doğum günüyo. Allah on de yardım biko inşallah mala yew ra bisilmanan bibo bi hezarî bi milyarî bibo. İnşallah dînê Muhammed mara nêko binê nêva estune dîn qewîn biko Allah Celle Celaluhu Xaliqê Zülcelalî dînî de yardım biko Qur'an mara bibo hakim. Ma vatê ma ina ra vêşêr hîn ma nêşê çî vajê.